Buenas tardes, plumillas, ¿cómo estáis? Bueno, aquí estoy un día más en el canal y hoy traigo un paquetito que me ha llegado de Amazon y hacía días que lo estaba esperando y bueno, vamos a ir a la mesa, lo iremos abriendo y veremos lo que trae. Así que, sorpresa, sorpresa, veremos qué es. Bueno, ya estoy aquí en mi mesa y vamos a abrir el paquete. ¿Qué será? ¿Qué será? Vamos a ver, me he traído aquí unas tijeritas para abrirlo. Vamos a ver. Es una cosa que ya hace tiempo que tenía ganas y que no sabía bien si decidirme a comprarlo o no, y ahora os explicaré por qué. Dejamos aquí las tijeras y tachan, tachan, tachan. ¡Oh! Mirad qué es, mira qué bonito. Es una carpeta. Vamos a quitar el papel. Es una carpeta de estas de ahorro por sobres. Hacía tiempo que tenía ya ganas porque a mí me gusta llevar las cuentas muy bien cuadraditas, muy bien organizadas. Y he estado viendo muchos vídeos y bueno, al final me he decidido a comprarla y ahora os explicaré cómo la quiero usar. Vamos a ver si sale el papel, se han quedado pegadas las etiquetas. Ahora, vamos a ver, esto también fuera. Vamos a ver todo lo que trae. Mira, por lo pronto trae un montón de etiquetas para poner dentro de las carpetas. El tacto es súper suave, es muy bonito, con sus esquineras para que no se rompan. Ah, y el cierre es de imán, súper bien. Y dentro, pues bueno, mira qué bien, para poner el boli, aquí que no se pierda, perfecto, tarjeteros, un bolsillito aquí, muy bien. Las anillas, mira, las vamos a quitar ya. Bueno, primero voy a probar. Funciona perfecto. Vale, pues ya le podemos quitar este cartoncito. Fuera cartoncitos. Venga, vamos a ver qué más trae. Vale. Tarjetitas de estas de apuntar el balance y los gastos, los ingresos, para tener todo bien registrado. Una regla que encaja ahí en los agujeritos. Etiquetas de marcadores también, de todos los colores, para que podamos saber bien dónde va cada cosa. Y ahora trae unas tarjetitas de bolsillo, ¿vale? Vienen dos de estas con bolsillito que se solapa por fuera. A ver si la puedo sacar. Se solapa, ahí,
Vale, así no se sale nada. Luego le tendré que limpiar los agujeritos bien. Y trae 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8 sobres. Ah, mira, aquí trae otro bolsillito con otra tarjeta. Qué bien. 8 sobres de cierre de estos de cremallera de plástico. Súper bien, transparentes para poder ver lo que ponemos dentro. Y me parece que me va a ir genial. Mira, yo estos no sé si los usaré mucho o no. Pero bueno, de momento les voy a ir quitando los agujeritos para ponerlo en la anilla, igual con la tijera. Me va a ir mejor. Así, perfecto. Lo tendré que recoger todos los puntitos. Bien. Bueno, pues la idea de este método, os cuento un poquito, es hacer el ahorro del dinero mensual en efectivo. Ir separando cada mes, según el presupuesto que te vayas marcando, el importe que quieres destinar a cada categoría y separarlo en un sobre. Y no te puedes pasar de ese dinero mensual que has asignado a cada categoría. Esa es la idea. ¿Qué pasa? Pues que yo la verdad es que no utilizo efectivo. Entonces voy a probar a ver qué tal me funciona. Yo funciono muy bien con tarjeta. Considero que no derrocho, que controlo muy bien el gasto. Y luego lo que hago es que todo lo llevo apuntado en una hoja de Excel. Que, bueno, sí que es trabajoso porque tienes que ir apuntando cada vez los gastos que haces. Pero bueno, igual que hay que apuntarlo aquí, si quieres ser consciente de la economía familiar. Esto lo que hace es que, bueno, pues te ayuda a ahorrar bastante porque no haces gastos. Ahí este lo he puesto al revés. Vamos a darle la vuelta. Porque esto te ayuda a no hacer gastos de estos por impulso, de consumo rápido, de aquí te veo, aquí te quiero. Entonces, pues veremos a ver qué tal se da. Voy a intentar adaptar mi método de control a hacerlo en estos sobres. Entonces diréis, vale, qué graciosa, ¿cómo vas a ahorrar con el método de los sobres si es para poner dinero en efectivo cuando tú no vas a usar efectivo? Pues bueno, la idea es que yo me voy a fabricar mis propios billetes, mis propias monedas para poder tenerlo en visual y no tener que andar siempre abriendo el Excel, que a veces es un poco engorrinoso. Así que bueno, acabamos de quitar los agujeritos y ya quedan solo 3. Y vamos a ver cómo me empiezo a organizar. A ver, esto los tendría que poner uno para arriba, uno para abajo, porque si no me queda muy grueso en un lado y en el otro no. Entonces no. Así, venga, solo queda una. Ahora le daré la vuelta. Las cambiaré de lado. Tendremos una para arriba, una para abajo. Una para arriba, una para abajo. A ver qué tal.
una para arriba, por aquí, una para abajo. Esta le doy la vuelta y le pongo el cierre hacia el otro lado. Y este así queda más compensado. Y este para aquí. Perfecto. Y este así. Este para el otro lado. Y este así. Vale. Perfecto. Pues me parece que esto está genial. Hay algún plastiquillo un poco arrugado. Supongo que con el tiempo se irá estirando. Estas me las voy a guardar, ¿eh? Aquí cabe. Aquí. Y estas, a ver si caben aquí detrás. Igual se arrugan. Esto lo tendré que guardar en otro sitio. Bueno, lo guardaré aparte, buscaré un cajón o algo para guardarlo. Y ahora estas. Vamos a quitar esto. A ver. Vale, mira, miren. Que se me va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Vale, son 12. Vale, de momento no lo voy a... No lo voy a guardar. Ahora me voy a ir a buscar mis rotuladores y empiezo a preparar las categorías. Y os voy explicando. A ver qué tal me queda esto. Yo creo que voy a tener que comprar más cacharros de estos porque se me queda corto. Se me va a quedar corto, yo creo, para todo lo que hago. Pero bueno, empezaré y pediré más. Así que, bueno. Voy a por los bolígrafos. Bueno, ya estoy aquí. Mira qué estuche más bonito que tengo. Me flipa un montón. Mira. Este me lo compré ya hace unos años para el trabajo, para llevar los bolígrafos del trabajo, que por si no, yo creo que no lo he dicho. Yo soy maestra y a los niños les encanta cogerme el estuche y ponerse a jugar con él. Y aquí llevo mis bolígrafos de colores, que son de estos que se borran y molan un montón, porque si te equivocas, pues los tengo todos de colores. A mí me gusta tener mi agenda arregladita y tener cada tema con un color diferente. Además son bolis que son de estos de fricción, que se borran. Si te equivocas pues no pasa nada, llevan su goma aquí, que bueno, yo no la uso. Lleva dos. Yo no las uso las que llevan los mismos bolígrafos. Y bueno, estos son los que yo uso. Claro, el que más uso es el azul, que ya se me gastó y me compré otro pack de otra marca y funcionan muy bien. Y el rojo también se me gastó y compré otro diferente, que esto se les recambia la mina y también va muy bien. Así que bueno, yo con estos estoy súper encantada. Bueno, vamos a ver. He estado repasando mi Excel y me faltan categorías para parar un camión. O sea que voy a tener que comprar cacharritos de estos es que no sé cómo se llaman. Aquí pone budget, sí, para hacer el balance de ingresos y de gastos, para poner el presupuesto, la fecha, apuntar todos los gastos.
Entonces, veamos a ver, porque me gustaría hacer cada cosita de un color diferente. Mira, ahora me voy a centrar en lo que son cosas de gastos. Es que no sé qué hacer. Si lo que hago del prorrateo mensual para los gastos que son anuales, gastos más gordos, como, ¿qué te voy a decir? El seguro de la casa, el IBI, el seguro del coche, los impuestos, pues las basuras, el seguro de vida, bueno, todos estos gastos gordos que se hacen una vez al año, o hacer de los que me he propuesto que sean como ahorros también anuales, pero que son como más variables, ¿vale? No sé, yo creo que voy a hacer los variables, así veis lo que es. Mira, por lo pronto haré una categoría que será de celebraciones. De celebraciones los voy a hacer en lila. El lila es un color que a mí me encanta y vamos a poner aquí. Luego ya con calma fuera de cámara me haré todos los apuntes que ya tengo hecho, porque así lo veré de un vistazo. Y vamos a ver dónde lo pongo. Aquí, mira. Celebraciones. Y aquí pondremos Navidad. Vale. Para Navidad a mí me gustaría tener, a ver, yo lo tenía aquí apuntado. Aquí, vale. Es que lo tengo aquí fuera. Me gustaría ahorrar 500 euros. Bien. ¿Qué más? Celebraciones. Y aquí vamos a poner cumpleaños. Y aquí yo quiero ahorrar 400. Otro de celebración. Celebraciones, mira, para carnaval, que siempre vienen gastos y así nos sale del presupuesto mensual si vamos ahorrándolo durante el año. Me pongo 50 euros porque en principio es solo para mí. Iremos haciendo. ¿Qué más? Celebraciones. Y pondremos aquí Halloween, que también lo celebramos, y le pongo 50 euros también. Y luego me pongo otro como celebraciones, que lo llamo escapadas, que serán escapadas de pareja y así, porque así cuando queramos hacer no sé, una salida, un fin de semana o bueno, un viajecillo, pues tener un rinconcito ya ahorrado.
La verdad es que mi economía ahora mismo está un poquillo ajustada. No es que tenga un mal sueldo, pero estoy yo sola para todo. Porque mi pareja vive en su casa y yo en la mía, con lo cual cada uno en su casa y yo en la de todos. Y cuando queremos hacer una salida o algo, pues la cosa está apretada. ¿Qué más? De celebraciones ya estaría. Ahora vamos a poner, mira, temas de suscripciones, que son gastos. Esto lo voy a poner en rojo. Que son suscripción. Y voy a poner Amazon Prime, que lo que tengo yo aquí apuntado de este año fueron 50 euros. ¿Qué más? Otro de suscripciones. Google, al almacenamiento, que lo tengo a tope y tengo que ver si vacío, porque la verdad es que pagar la siguiente cuota ya va picando más. 30 euros. Esto es lo que yo pago ahora, que ya veremos cuando sea la próxima cuota, veremos. Suscripciones. El sistema es una plataforma para trabajar las bases de datos, los contactos, páginas, envío de campañas de email y así, y eso son 230 euros al año. Esto yo me tendría que apuntar aquí cuándo es, porque el sistema viene ahora en mayo. El Google me viene en julio. Y el Amazon Prime me viene en enero. Así yo sé que para estas fechas pues tengo que tener recogido el dinero, si no cuando llega la factura es un palo. ¿Qué más? Luego tengo otro que lo pongo como suscripción, que colaboro con una organización, se llama CCONG, y son 50 euros también al año. Y también es en enero. Venga, que me quedan 1, 2 y 3 tarjetas. Me voy a poner, a ver, esta es de salud. La salud la vamos a poner en azul. Mira, en azul, salud. Y tengo una que se llama salud literal. Y aquí no tengo no me he puesto un margen. Aquí salud y le pongo
autocuidado, pues esto sería temas de peluquería, uñas, cremas y así. Tampoco me pongo, según lo que tenga, pues iré así gastando. Y salud. Lo voy a poner en Cío. Cío es mi gatita. Y a ver, lo que es la comida, la arena, las pipetas. Bueno, las pipetas pueden salir de aquí. Pero bueno, todos los gastos los hago de la compra de supermercado, por así decirlo. Pero sí me gustaría ir haciendo un rinconcito por si se pone malita y hay que llevarla al veterinario, ingresarla o hacerle algún tratamiento un poquito más importante, tener un rinconcito. Porque ya me pasó una vez con el otro gato que tenía que se puso malito y la verdad es que fue un palo importante económicamente hablando. En 2 meses se me puso, no, en mes y medio se me puso malo 2 veces y tuve que estar ingresado las 2 veces y se me fueron casi 4.000 eurillos. Entonces, eurillos no, eurazos. Entonces quiero empezar a hacer un rinconcito para la gatita también, para que no me pille, si vuelve a pasar, que no me pille así sin nada, que por lo menos tenga una ayuda ahí. Y bueno, por hoy no puedo hacer nada más porque ya tengo aquí todas las tarjetas. Poco a poco iré haciendo los billetes para ponerlo ahí, las monedas. Yo creo que voy a comprar alguna carpeta más y iré haciendo el planning de ahorro. Y nada, si os ha gustado la carpeta, está chula, a mí me gusta mucho, además tiene un tacto muy... es plástico, pero no es un... no sé, no da como un efecto plástico, parece casi como si fuera un plástico aterciopelado. Y nada, os dejaré el enlace en la descripción de la carpeta, por si os animáis a comprarla. Buscaré también el enlace de los bolígrafos, por si os gustan, la verdad es que funcionan. Ay, no os lo he enseñado como borra, pero mira. Borran súper bien, es que no se nota nada. Vamos a poner otra vez. Se vuelve a escribir otra vez y esto es una pasada. Y os dejaré también el enlace de los bolígrafos, tanto del pack de colores como del pack que vienen los azules, como del pack que vienen los rojos. Y yo creo que ya me tengo que ir mirando un pack de verde porque el verde también lo uso mucho y se me va a ir gastando. Y si encontrara el enlace del estuche este, que es muy chulo, es que no me acuerdo dónde lo compré, pero si lo encuentro os lo dejo también por si os gusta. Así, eso que os lleváis. Así que bueno, si os ha gustado el vídeo os podéis suscribir, podéis seguirme en mis otras redes sociales, os dejo los enlaces abajo también en la descripción. Y bueno, espero que os haya gustado mucho el vídeo. Así que nada, os mando un besito. Hasta pronto, plumillas.